Ơ mnuih ƀuôn sang hŏng ƀĭng găp, hlăm dŭm djuê hlô mnơ̆ng, snăn kgâo nanao jing djuê hlô yuôm mâo lu klei mđing dlăng mơ̆ng mnuih drei. Lač dah gơ̆ lĕ djuê hlô jhŏng ktang, ai ktang, leh anăn kgâo gơ̆ mâo kkâo jơ̆ng prŏng. Khă snăn klei čiăng mơ̆ng mnuih drei hŏng djuê hlô anei prŏng êdi. Kgâo mâo kah lu djuê, ƀiădah arăng khăng thâo kơ djuê kgâo asâo, kgâo aseh, kgâo Bắc Cực, kgâo uê. Yap hŏng kgâo êdê, lŏ mâo kah djuê mdê mơh. Đa lĕ, djuê kgâo lŏ ƀuh lu hlăm dŭm rup phim drông kdrêč hing ang leh anăn leh mâo rup mnơ̆ng yua kơ phung hđeh hlăp msĕ si kgâo búp teddy. Djuê kgâo mâo dŭm knhuah hdĭp jăk, alum kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp drei kăp mđing dlăng si ti gŭ anei. Alum kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp drei dôk dlăng hdră mđung rup, dlăng leh anăn mĭn. Grăp hruê kâo nanao tui duah dŭm klei yăl dliê jăk hlăm dliê kmrơ̆ng pioh hưn mdah kơ mnuih dôk dlăng, kâo lĕ Mạnh Tùng. Kâo lĕ Ngọc Dũng, mnuih nanao čiăng êmuh dŭm klei hưn mthâo mơ̆ng ayŏng Mạnh Tùng amra lač. Kăn thâo lei hruê anei ayŏng Mạnh Tùng kơ bĕ klei yăl dliê. Hruê anei kâo amra hưn mdah kơ Ngọc Dũng dŭm klei tŭ jăk kơ djuê kgâo. Mâo dua djuê kgâo kâo khăp êdi anăn lĕ kgâo Bắc Cực leh anăn kgâo êdê. Bi hmăng ayŏng Tùng amra hưn mthâo kơ kâo klei tŭ jăk djuê kgâo anei. Êngao kơ dua djuê kgâo mâo Dũng thâo, snăn lŏ mâo lu djuê kgâo kăn. Anăn lĕ ară anei drei kăp dlăng pioh tui duah kơ djuê kgâo. Hlăm lam dliê kmrơ̆ng prŏng, hlăm lam dliê hlơr mđao mmăt tĭt, amâodah hlăm dŭm anôk êăt êngoh mơ̆ng krĭng Bắc Cực. Hlăm adiê mmăt, anôk dliê kmrơ̆ng hgao hĕ anak mnuih. Tơ drei hmư̆ ênai grao, ênai bi rem čah, ênai dhăn kyâo joh. Hlue mbĭt anăn lĕ, sa ênai grao ktang msĕ si klei ăt ƀlĕ mlŏ asei ktuê hlue klang rŏng. Drei thâo mtam gơ̆ dôk tinăn. Sa drei prŏng prĭn, sa drei hlô hiu duah ƀơ̆ng huĭ hyưt msĕ si yang jhat hlăm klei yăl dliê đưm. Klei tal êlâo mâo ayŏng Tùng čiăng lač si bĕ, tơdah dŭm djuê hlô khăng hdĭp ti sa krĭng anăn, digơ̆ mâo mnêč kčŏ kru anôk gơ̆ hdĭp mâo klei mdê sơăi. Ară anei drei mđing dlăng si bĕ kgâo čŏ kru anôk gơ̆ hdĭp leh anăn mâo thâo bi knăl. Kgâo jĕ giăm hŏng kčŏ kru anôk gơ̆ hdĭp mâo mnâo hlăm asei leh anăn hŏng ênai mñiê. Kgâo khăng kuač hlăm ana kyâo pioh kčŏ kru kơ dăng găp thâo. Dŭm ênai mñiê mâo, ênai grao pioh hưn mthâo, ênai ur pioh hưn amâodah ngă jhŏng. Ksu êwa ktang sĭt čiăng dôk hŏng kgâo ana, amâodah klei jĕ giăm kgâo ana hŏng kgâo êđai, ênai grao ktang pioh ngă jhŏng. Si ngă Dũng ƀuh mơh hĕ klei jăk? Ƀuh klei jăk. Sĭt mŭt hlăm dliê kmrơ̆ng prŏng tơ kâo ƀuh kru kuač ti ana kyâo snăn kâo amra đuĕ kbưi anôk anăn. Kyua anăn lĕ anôk kgâo dôk. Leh klei hưn mthâo anăn lĕ klei mđăo, ƀiădah amâo mâo mnơ̆ng myơr ôh. Klei čiăng lač anăn lĕ ksiêm thâo mơ̆ng Dũng đuč. Kâo brei leh klei wĭt lač djăp mta klei ayŏng Tùng čiăng êmuh. Klei êmuh snei, yan bi dôk knô ana mơ̆ng kgâo mâo dŭm blư̆ hlăm sa thŭn? Bi amâo mâo mđăo klei mkăn ôh, lŏ mđăo hĕ klei bi dôk knô ana. Kâo mĭn klei bi dôk knô ana mơ̆ng djuê kgâo nanao grăp thŭn amâo mâo hlue yan ôh. Dũng klă nik leh hĕ, ară anei lŏ dlăng dơ̆ng. Yan bi dôk knô ana mơ̆ng kgâo sa thŭn sa blư̆ hlăm brô̆ ƀiă hruê. Gưl anăn hlăm djuê kgâo êdê ana khăng mâo dŭm hruê leh anăn dŭm mlan bi ti djuê kgâo jŭ Bắc Mỹ, digơ̆ kbiă hormone pioh dŭm drei kgâo knô jĕ anăn thut mnâo. Djuê kgâo bi dôk lu drei knô ana, lu drei knô dưi bi dôk hŏng lu drei kgâo ana. Knŏng mâo djuê kgâo uê hlue sa drei knô ana. Digơ̆ bi dôk knô ana sui hruê pioh krơ̆ng kjăp kgâo ana mâo êđai. Snăn klei kâo lač gơ̆ soh yơh anăn. Lač klă êdi tal êlâo kâo čiăng lač msĕ hlăm rup dlăng anăn mơh ayŏng Tùng ah. Amâo mâo dinei ôh, klei ka thâo adôk lu snăk leh anăn drei thâo adôk kƀah. Anei lač jăk kơ ayŏng, ƀiădah kâo čiăng dlăng kgâo jĕ jŭ knô ana si bĕ ñu. Snăn hĕ, Dũng čiăng dlăng pioh tui hriăm djŏ mơh. Ti gŭ anei Dũng leh anăn mnuih dôk dlăng mnêč kgâo knô jĕ jŭ hŏng kgâo ana. Klei jĕ jŭ mơ̆ng găp djuê kgâo gơ̆ bhiâo đuč leh anăn êlưih mơh. Mâo klei tal êlâo pioh mđing răng. Tal êlâo gŏ knô jĕ hŏng gŏ ana hưn mthâo klei čiăng hŏng ênai ksu liwa ktang. Sĭt gŏ ana ksu liwa ktang wĭt lač, snăn brei gŏ knô jĕ. Klei bi dôk knô ana knŏng bhiâo đuč, hlăm brô 30 giây truh kơ 5 mnĭt, ƀiădah mâo plăk wĭt plăk nao hlŏng truh kơ mâo êđai. Hlăm djăp djuê kgâo boh sui bi dôk knô ana hlăm yan mnga amâodah yan bhang, sĭt mnơ̆ng ƀơ̆ng adôk čơr. Boh bi mdjuê mra mâo krơ̆ng hlăm brô dŭm mlan tal êlâo, pioh dôk guôn kơ gŏ ana ƀơ̆ng mnơ̆ng prŏng asei, djŏ mmông mâo êđai hlue si mkă. Kyua klei bi mdjuê mưt, boh mâo bi mdjuê amra đung hiu hlăm lam tian kơ gŏ ana. Digơ̆ đuôm gam hlăm sang êđai, leh anăn đĭ lar hlăk yan êăt. Ti dŭm djuê kgâo pĭt mdei yan êăt, tơdah kơ gŏ ana ƀơ̆ng mnơ̆ng amâo mâo djăp, êlâo kơ pĭt, boh amâo mâo dưi gam hlăm sang êđai. Mlih hĕ tinăn gơ̆ lŏ mŭt hlăm lam asei kơ gŏ ana, lui hĕ klei mâo êđai sĭt kơ gŏ ana êwang. Klei jai jŭk mơ̆ng djuê kgâo Hmar Đê ayŏng adei ah, Hmar tơl kâo kah mâo čih pioh. Klei kgâo mâo êđai truh kơ mđai anăn yơh klei jăk. Lu êdi hlăm kgâo ana mđai mâo truh hlăm năm drei êđai. Dŭm drei kgâo êđai khăng ktrŏ giăm 1 kĭ leh anăn mâo ƀiă mlâo. Sĭt truh 1-2 thŭn, kgâo ana phŭn mtô kgâo êđai hiu duah ƀơ̆ng. Khi khoảng 1 đến 2 tuổi, gấu mẹ bắt đầu dạy chúng những kỹ năng sống. Gŏ ana mtô êđai gơ̆ mơ̆ng klei duah ƀơ̆ng. Dŭm mtam mnơ̆ng ƀơ̆ng tŭ jăk leh anăn mnêč hiu lua, mă kan, răng mgang leh anăn anôk đuĕ dăp. Kgâo êđai hriăm hŏng mnêč tui hlue leh anăn tui ngă msĕ gŏ ana, đa lĕ hlăp lêñ. Gŏ ana răng mgang kơ kgâo êđai leh anăn jhŏng snăk sĭt mâo klei ktư̆ juă. Klei huĭ hyưt amâo djŏ knŏng mơ̆ng dŭm drei êmông asâo tan, lŏ huĭ hyưt kơ dŭm drei kgâo mkăn. Bơni gơ̆ djuê kgâo uê khăng mdjiê êđai kyua kgâo knô čiăng bi dôk knô ana, amâodah ƀơ̆ng dăng găp. Mni lač jăk kơ Ngọc Dung brei leh kơ kâo thâo tŭ jăk lu kơ djuê kgâo. Êngao kơ klei hưn mthâo mrâo êgao, kâo lŏ thâo djuê kgâo hlăm dliê hdĭp 20 truh 25 thŭn, mâo dŭm kgâo rông hdĭp sui hĭn mơ̆ng 5 truh kơ 7 thŭn dơ̆ng. Ară anei kâo mđăo ayŏng adei hŏ, ti kgâo amâo mâo thâo djiê, leh anăn hlue mbĭt hŏng phung hđeh? Hƀuih, klei êmuh anei ñu dleh. Anăn lĕ kgâo buk têč đĭ djŏ mơh, hđeh tar rŏng lăn khăp snăk kgâo anei. Đúng không? Trẻ em khắp thế giới đều yêu mến chú gấu này. Ƀuh klă ayŏng adei thâo êdi klei kâo mđăo. Klă êdi phung hđeh đuĕ pĭt khăng kmiêk kgâo buk têč đĭ, snăn kâo bi mĭn mtam. Ƀri gưl anei kâo lŏ hưn mdah kơ mnuih dôk dlăng klei yăl dliê kơ kgâo buk têč đĭ. Kgâo buk têč đĭ mâo bi anăn hlue si klei mâo hlăk anăn lĕ Tổng thống Mỹ Roosevelt hlăk hiu lua sa drei kgâo jŭ Bắc Mỹ. Amiêt gơ̆ mâo mnuih đuih mđiăl anăn lĕ mnuih amâo mâo thâo mdjiê kgâo leh mâo mă. Bi dlăng anăn lĕ klei măk ƀai. Amiêt gơ̆ kčah brei dŭm sang mkra mnơ̆ng hlăp kơ hđeh, jing mnơ̆ng hlăp rup sa drei kgâo êđai, leh anăn iêu lĕ kgâo têč đĭ. Ară anei ênoh ba wĭt mơ̆ng bruă mčhĭ kgâo rup têč đĭ êbeh 1 klai đôlar Mi. Ară anei kâo lŏ thâo leh klei phŭn mâo mơ̆ng kgâo têč đĭ, mơ̆ng hdră mđung rup, kâo lŏ khăp hĭn kơ djuê kgâo ayŏng adei ah. Yung thâo mơh, ară anei mâo dŭm djuê kgâo hlăk mâo lua mnah hrŏ êngă lu êdi. Dŭm djuê kgâo uê dơ̆ng luč djuê mjeh. Klă sĭt snăn, ară anei hmei amra mjih tăp anei, ƀuăn lŏ mtuôm hlăm hdră mđung rup dlăng leh anăn mĭn gưl êdei.